Gus Ari, saya seorang anak perempuan yang sekarang sedang merawat ibu saya yang sedang sakit di rumah. Apabila sholat telah masuk waktunya, lebih utama mana bagi saya untuk saya ke masjid atau saya menunggu ibu saya di rumah? Nomor satu, sebenarnya kata baginda Nabi Muhammad SAW dalam banyak hadis, seafdol-afdolnya solat bagi wanita adalah di rumah. Sebenarnya Kanjeng Nabi dawuh bahwa seafdol-afdolnya solat bagi wanita adalah di rumah. Bahkan bukan sekedar di rumah, tetapi di kamar yang paling delik, sing paling saking jobo boten ketinggal. Sebab nopo? Sebab wanita menika dijaga oleh Islam. Caranya menjaga adalah salah satunya dengan tidak suka keluar rumah. Tidak suka keluar rumah. Dijaga oleh Allah Ta'ala. Dijaga oleh syariat baginda Nabi Muhammad SAW. Kalau zaman jahiliyah nyuwun pangapunten wong wedok-wedok suruh keluar rumah semua. Suruh pakai pakaian yang terbuka semuanya. Terus jadi sawangan wong lanang. Terus mungkin enek wong lanang sing pengen langsung mendekati, dan aturannya tidak boleh ada wanita yang didekati laki-laki kemudian menolak, nggak boleh. Sebab apa? Zaman jahiliyah wanita dipadakne barang. Wanita dipadakne barang. Artosipun jenengan melampah teng mergi kok enen watu krikil jenengan pendet, jenengan manfaatkan, silahkan. Hak milik bersama. Hak milik bersama. Nah, saat ini bayangke wong wedok nggih sami kalih watu krikil niku wau. Statusnya HMB, hak milik bersama. Mengki sinten mawon sing mampir mriku mlipir, wah kita cocoki, mendekati enggak boleh nolak. Dikapake Gus Ari, dikapak-kapake mawon enggak boleh nolak. Akhirnya Islam datang untuk mengangkat harkat dan martabat perempuan. Wanita diberikan tempat yang spesial, bahkan laki-laki disuruh untuk menjaganya. Mau nyenggol, mau nyium, mau meluk, harus melalui misaqan ghalidho, harus melalui ikatan suci yang luar biasa, dinamakan akdun nikah. Dinamakan apa? Akdun nikah. Ya kudu pamit karo bapake, ada walinya. Nah iki lak ngalah-ngalake HP. HP ini ku nek wapik banget dijaga oleh orang. HP ini ku nek wapik banget segele. Niki Bapak Ibu, bukti bahwa ini masih asli. Bukti bahwa ini masih baru. Belum ada yang nyenggol. Kenapa? Segelnya belum terbuka. Suwek sitik mawon mengurangi harganya. Napa meneh kok lecet. Beda karo HP bekas. HP bekas apa? Ya lecet ya ora entuk protes. Wong jenenge bekas. Wanita dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala melalui syariatipun Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Ajeng napa-napa misalkan gali itu. Bahkan ketika di rumah sekalipun, nyuwun pangapunten, bapak bertugas untuk mencari nafkah. Bapak bertugas untuk napa, Pak? Mencari nafkah. Sing umbah-umbah tugasé bapak-bapak napa ibu-ibu? Sing isah-isah bapak-bapak napa ibu-ibu? Sing beresi omah bapak-bapak napa ibu-ibu? Sing ngurusi anak bapak-bapak napa ibu-ibu? Umume masyarakat bagi tugas. Nek kerja niku tugasé bapak-bapak, nek isah-isah, nek umbah-umbah, nek ngelempet-ngelempet, setrika-setrika ngurusi anak, beresi omah niku tugasé ibu-ibu. Tapi perhatikanlah wahai saudara-saudara, dalam syariat Islam tugas untuk mencari nafkah itu tugasnya suami. Berikut tugas untuk beres-beres rumah, tugas untuk isah-isah, tugas untuk umbah-umbah, tugas untuk ngurus anak niku sakjane cara syariat tugase wong lanang. Cocok Bu? Cocok. Nah sing bengok banter dhewe bojoku saudara-saudara. Cocok niku. Ibu-ibu hanya bertugas satu. Apa? Hamil, merawat anaknya dengan baik, kemudian melahirkan, kemudian nyusoni. Bahkan nek saumpama enten ibu-ibu sing rada aneh, napa? Aku ora gelem nyusoni, walaupun niku anake dhewe. Aku ora gelem nyusoni nek ora dibayar. Ngoten niku bapak-bapak wajib
bayar susu yang dikeluarkan oleh istrinya sendiri karena hakikat tugas untuk merawat dan mencukupi kebutuhan anak niku tugasé wong lanang. Dados wong wedok melu aturan Islam penak napa mboten penak saja nih? Penak pol. Oh, ngoten Pak. Jenengan dinten niki mboten bolo kula Pak, dinten niki Pak. Kula dinten niki bolone ibu-ibu niki. Wah, seneng ceramah kula dinten niki. Niki mengke lak sing ibu-ibu niku mengke ndelok YouTube kula terus nek bapake mboten rawuh pengajian mesti dikon ngrungokke. Pak, ketiwa Gus Ari ceramah apik jenengan mirengke. Barang ngono bapake krungu. Tuh saudara, tugas laki-laki adalah mencari nafkah, beres-beres omah, beres-beres anak sak komplitane. Tapi gandeng sakniki serba sudah tidak standar. Serba sudah tidak napa? Standar. Artosipun napa? Menawi kala rumiyin Kanjeng Nabi Muhammad dawuh, ibu-ibu paling afdol salat di rumah karena memang perempuan keluar rumah ini memang menjadi aib dan menjadi fitnah. Kalau tidak ada keperluan dan kalau tidak ditemani oleh mahramnya, memang menjadi fitnah. Sehingga hatta sholat pun sing bapak-bapak mendapatkan fadilah iktikaf di masjid. Yang bapak-bapak mendapatkan fadilah kalau sudah berwudu dari rumah berangkat ke masjid, maka tiap kaki kanannya naik derajat, tiap kaki kirinya turun derajat. Itu fadilah untuk ke masjid. Itu semua bisa didapatkan oleh ibu-ibu dengan sholat walaupun sholatnya di rumah. Kalau ini diterapkan dan terjadi di zaman Kanjeng Nabi Muhammad, maka sunnahnya bapak-bapak sholat 2 kali. Sunnahnya bapak-bapak sholat 2 kali. Sholat yang pertama adalah di masjid. Oh, adzan duhur, bapak-bapak tindak teng masjid. Di masjid sholat sareng kali imam, Allahu Akbar, sampai salam sholat duhur bersama dengan imam. Setelah selesai bapak-bapak kemudian kondur, garwone dereng sholat. Daripada garwone sholat piyambak, maka panjenengan sholat malih ngimami istrinya. Ngeten niku namanya apa Gus? Sudah sholat, sholatnya sah, tapi kita sholat lagi. Ini namanya sholat i'adah. Apa Mbak dan Mas? Sholat apa namanya? I'adah. Dados sholat niku enten adaan, enten qodoan, enten i'adatan, enten li hormatil waqti. Menawi i'adah berarti niatipun usalli fardud duhri arba'a raka'atin mustaqbilal kiblati i'adatan lillahi ta'ala. Kalau wau sampun sholat teng masjid, sholatipun sah, terus kemudian kondur griya pengen sholat malih, boleh, namanya i'adah. Syaratipun apa? Syaratipun 3. 1, i'adah menika harus dilakukan berjamaah. Yang kedua, hanya boleh dilakukan maksimal 1 kali. Yang ketiga, harus masih di dalam waktu sholat. Itu yang dilakukan di zaman baginda Nabi dan para sahabat radhiyallahu taala anhum. Wong lanang-lanang sing do medal, bahkan bukan cuma teng masjid Pak, nyambut damel nggih bapak-bapak, teng pasar nggih bapak-bapak, tumbas sayur nggih bapak-bapak, nopo-nopo urusan luar rumah bapak-bapak, ibu-ibu di dalam rumah, bahkan sak ibadah pun tetap berada di rumah. Dan itulah yang terjadi pada diri garwa-garwanipun Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Istrinya Kanjeng Nabi ingkang asmanipun Siti Aisyah niku ditulis oleh para ulama kecerdasannya sama serating dengan ulama-ulamanya sahabat. Sekelas Anas bin Malik, Siti Aisyah enggak kalah pinter. Sekelas Abu Hurairah, Siti Aisyah hadisnya enggak kalah banyak. Sekelas Ibnu Abbas, ngalimnya Siti Aisyah enggak kalah ngalim. Tapi pernah enggak kita mendapatkan riwayat Siti Aisyah tengah jenggrio buka pengajian campur bapak ibu, saudara-saudara, suami saya yang bernama Rasulullah itu begini. Pernah Siti Aisyah mimpin ceramah ngoten niku? Ndak. Pernah Siti Fatimah membuat majelis taklim bapak ibu ngoten niku? Mboten. Kenapa? Karena memang sunnahnya semakin tersembunyi semakin baik. Maka yang kita kenal hanya namanya, yang kita kenal hanya ilmunya, yang kita kenal hanya hadis yang dibacakan, tapi wajahnya
tidak ada satupun sahabat laki-laki yang bisa untuk menerangkan bagaimana wajah dari ummahatul mukminin, istri-istrinya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi kemudian zaman terus-menerus berganti. Fitnah terus-menerus datang kepada umat muslimin sehingga nyuwun pangapunten sakniki ameh ngopo-ngopo kok mbok-mbok kabeh. Ngeterke anak mboke. Metu anak mboke. Teng pasar mboke. Arisan mboke. Rapat-rapat mboke. Blonjo mboke. Napa-napa kok wong wedok sing dikon maju. Ngeterke zakat teng masjid niku lho tetep mboke kok. Ngeterke zakat fitrah teng masjid niku yo tekate tetep ibuke sing mangkat mboten pake kok. Ibu-ibu sing tindak teng masjid. Maka nyuwun pangapunten terus kemudian sakniki ditimbang. Menawi Buya nate dawuh mangkaten sakniki menawi ibu-ibu gadah semangat untuk datang ke majelis taklim, gadah semangat untuk datang ke masjid, gadah semangat untuk datang ke majelis-majelis kebaikan dengan tetap menjaga adab. Artosipun nggih pakaiannya aja pakaian kaya meh jagong. Artosipun yang ngagem benges nggih ngagemi sithik mawon. Ngagem parfum nggih parfume sithik mawon. Nganggo kudung ya kudung sing sopan. Ora usah kudung sing diubut-ubutke teng gulu niku. Iki meh ngopo kudung diubut-ubutke teng gulu. Malah dandan wong pengajian malah dandan lungguh metangkring ngarepe Habib. Karepe apa ben ditelok Habibe ngoten. Ben ditelok kiyaine ngoten. Mboten lho nggih, tetap menjaga adab dan aturan. Ngoten niku pripun Buya? Terkadang enten sing maido kae ibu-ibu kok pengajian ning ndi kok mangkat kae nang masjid kok ngene. Pripun? Maka Buya menjawab, "Mas, jenengan menawi mirsani enten ibu-ibu dados guru. Terus kemudian tindak teng Wonogiri ngebis bagi jenengan maklum napa mboten?" Nggih, maklum Buya wong jenenge dadi guru. Jenengan nek ndelok ibu-ibu mangkat dados guru jenengan maklum. Jenengan nek melihat ibu-ibu blonjo teng mall jenengan maklum. Jenengan nek melihat ibu-ibu tindak nyetreke sekolah jenengan maklum. Rapat sekolah kalih komite sing mangkat ibu-ibu jenengan maklum. Ibu-ibu dolan teng pundi mawon jenengan maklum. Sing cah nom-nom mahasiswi teng pundi-pundi piyambak jenengan maklum. Lah kok begitu ibu-ibu arep mangkat teng masjid mbok dalili, saudara-saudara, perempuan itu paling sunnah sholatnya di masjid. Lho ki bener. Tapi terus nek ibu-ibu wayah ngelakoni sesuatu sing bangsa donya boleh keluar rumah, maka ada korosid di hatinya. Maka ada kesumpekan di hatinya. Maka dia butuh penyemangat untuk dia bisa dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Salah satunya adalah melalui jalur majelis-majelis yang baik. Salah satunya adalah jalur melalui pengajian-pengajian yang baik. Salah satunya adalah jalur melalui masjid-masjidnya Allah Subhanahu wa taala. Dados selama masyarakat masih nganggep ibu-ibu tindak piyambak dados guru maklum. Enten ibu-ibu sing dados dokter praktek kono praktek kene maklum. Selama itu masih berlaku, maka jangan pernah larang wanita untuk menuntut ilmu dan mencari cas hati untuk bisa dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena sakniki nek mbok kungkum ning omah terus, ning omah ora enek isi apa-apa. Nek zaman kala rumiyin sahabat, Masya Allah, sahabat derekaken Kanjeng Nabi, sahabat mirengaken petuah Kanjeng Nabi, sahabat mirengaken dawuh Kanjeng Nabi. Ketika kondur napa mawon ingkang piyambakipun pikantuk saking Kanjeng Nabi dipun criyosaken sedanten dumateng garwanipun. Bu, aku ndek wau nderekke Kanjeng Nabi. Ki Kanjeng Nabi dawuh ngeten, benjing monggo ayo awak dhewe nglakoni yuk. Ngoten niku dipun sampaikan sedaya. Lah sakniki lak mboten. Sing ibu-ibu pengajian, sing bapak-bapake nongkrong teng pos rondan. Lurus napa mboten? Teng pundi-pundi sing rame kok ibu-ibu. Sing rame kok napa? Ibu-ibu. Lah sakniki nek sing lanang ora tau mangkat, sing ibu-ibu dipenging ya ora entuk mangkat. Terus omahe arep dadi omah napa? Omahe arep dadi omah napa? Maka
karena zaman sudah serba tidak standar sehingga seakan-akan diberikan izin oleh para guru-guru kita karena pertimbangannya adalah manfaat dan mudarat yang didapatkan pun Bu jenengan bidal teng masjid mboten menapa-menapa, tindak pengajian mboten napa-napa, tapi panjenengan tanggung jawab kalih awak jenengan piyambak, tanggung jawab kalih garwa, ajeng teng pundi-pundi tetep kedah pamit. Ayo ibu-ibu sing badhe teng pundi-pundi tetap kedah pamit, menjaga adab, menjaga pakaian, menjaga pergaulan dan usahakan ada temannya. Usahakan ada napa? Temannya. Nah, maka berarti wanita sholat di masjid pada zaman sekarang asalkan terjaga dari fitnah, asalkan tidak menjadi aib dan menjaga adab dan aturan yang berlaku, hukumnya diperbolehkan dan mendapatkan keafdoliyahan tentang masjid. Saged dipun pahami nggih? Saged. Sakniki yang ketiga, ada dua hal yang kemudian dibandingkan. Yang nomor satu adalah keafdoliyahan sholat di masjid. Yang nomor dua adalah kewajiban kita untuk merawat bapak atau ibu kita. Maka nyuwun pangapunten, merawat niki lak jenisipun kathah. Merawat lak jenisipun apa? Kathah. Bisa jadi nyuwun pangapunten, ngapunten naming nyaosi contoh. Enten bapak-bapak ingkang bapak menika ngapunten gerahipun lumpuh. Gerahipun apa? Lumpuh. Dan sing jaga jenengan ibu-ibu sing jaga sampun paham jadwalipun bapak. Oh bapak menika gerahipun lumpuh, dereng saged wonten pundi-pundi dan kebiasaanipun bapak mesti jam 11 dugi jam 1:30 niku mesti sare. Dan pas sare niku mesti sarenipun sare ingkang tanek, sare ingkang boten bangun-bangun, wis pokok jadwalipun jam 11 sare, jam 1:30 wungu. Pun ngertos jadwalipun panjenengan. Maka menawi kejadiannya seperti itu, bapak sakitnya bukan sakit sing kudu ditunggoni 24 jam. Wong pun genah sakitnya sakit lumpuh. Ini terapi sambil minum obat. Tidak ada hal-hal yang membahayakan kalau ditinggal. Plus panjenengan sampun paham jadwalipun bapak. Oh bapak menika sari menawi jam sekian dugi jam sekian. Kula beberapa kali nunggoni mesti kula titeni. Mboten mungkin wungu sebelum jam 1:30. Kira-kira saged ditinggal 10-15 menit. Maka menawi ngoten panjenengan bidal teng masjid, tindak di masjid hukumnya boleh dan hukumnya afdol. Tapi bukan wajib lho nggih, hukumnya sunnah dan afdol. Tetapi sebaliknya menawi panjenengan penggalih, oh bapak niki modelipun gerah ingkang gerahipun mboten saged ditinggal. Modelipun gerah ingkang gerahipun mboten saged ditinggal. Dan bapak menika umpama sare tiap 10 menit terus ketos-ketos bangun mesti goleki aku. Setiap 15 menit bangun mesti goleki aku. Atau ada hal-hal yang lain, maka berarti panjenengan ingkang sampun istiqomah pengajian, panjenengan ingkang sampun istiqomah rawuh majelis taklim, panjenengan ingkang sampun istiqomah rawuh teng masjid, kok panjenengan tidak berangkat ke masjid, tidak berangkat ke pengajian rutin yang panjenengan rawuhi biasanipun, gara-gara merawat orang tua panjenengan dengan model seperti itu, tidak usah khawatir, tidak usah takut, tidak usah bimbang, jenengan rawat bapak ibu panjenengan dengan ikhlas. Pengajian puter live-nya, pengajian buka YouTube-nya, pengajian cari rekamannya, pengajian minta catatan sama temannya. Dan walaupun panjenengan boten rawuh karena alasan merawat bapak ibu panjenengan, boten rawuh teng masjid, boten rawuh teng pengajian, boten rawuh teng majelis taklim, sama malaikat diperintahkan oleh Allah Ta'ala tulis apa yang biasa ia amalkan. Dia biasanya pun sholat jamaah, sekarang ada udur nggak bisa jamaah, tulis dia tetap berjamaah. Biasanya pun kalau nggak ada udur dia datang pengajian ahad pagi, sekarang ada udur tetap tulis pengajian ahad pagi. Itulah barokahnya datang secara istiqomah. Datang secara istiqomah, suatu saat ada udur-udur tertentu yang menyebabkan kita tidak bisa hadir, tetap dicatat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dados jawabanipun afdol pun digus saya sholat di rumah
nemeni Bapak Ibu atau saya di masjid tergantung situasi dan kondisi sebagaimana yang tadi kaulo aturaken.